Pagi semuanya untuk warga Bojonggede dan sekenanya. Ketemu lagi dengan saya Tom Tom Kurniawan Dut-Dutan. Berita hari ini yang akan saya update ialah, minggir, gue lagi syuting. Ngapain lu ngeliatin gue? Gak seneng lo sama gue? Aduh, gue bingung sama lu. Gue gak ngeliatin lu, lu ngeliatin gue. Giliran gue ngeliatin lu, salah. Mau lu apa sih sebenarnya? Mau berantem? Ayo. Mau atau ngompol? Kebiasaan gue kata kalau pengen kencing ke kamar mandi malah ngompol. PA lu. Lu yang tadi parkir motor di samping gua kan? Bukan bang, bukan saya. Ngaku lu, ini motor gua pada penyok. PA, kagak mau ngaku lagi lu yang nabrak orang, gue inget pisan mukanya kayak lu. Apa nih bang maksudnya bang? Ngaku kagak lu? Gue tempeleng lu. Kita guys sebenarnya kagak pengen keluar dari grup WhatsApp, cuman nih lu lihat nih grup WhatsApp. Pada banyakan yang dagang. Komennya ya kagak, giliran diajakin ketemuan kagak pada mau. Jualan, be jualan sampai begak kita ngelihatnya. Nih lu lihat nih, tuh dagang apaan? Mending kalau dagangannya jelas, kagak jelas, males gue jadinya keluar dah. Kenapa lu keluarin gue dari grup WhatsApp? Lu pengen tahu emangnya? Gue gedek sama lu, dibaca doang. Di komennya kagak. Samber geledek lu. Siapa di sini yang suka banget sama ngopi? Saya pak. Karena kalau sehari nggak ngopi, pala saya rasa bekonde pak. Ya sama, gue juga begitu, sama kayak lu. Apa yang makan pisang goreng gue di meja? Tadi gue yang makan cuma sebelah. Kurang ajar, udah gue sisain setengah malah lu makan. Di angkalan lu, kagak tau diri lu. Mak, mak, di dalam ada apaan tuh ya mak? Saya lagi liatin batu hitam-hitam mak. Coba dah mak lihat tuh. Mana sih? Coba sini mak lihat. Mana? Coba ember. Bujuk buneng. Suwek bener lu. Gue lagi ngeliat lu malah siram. Mantok sono lu. Bro, sebenarnya gue mau minta maaf. Gue belum bisa bayar utang karena gue harus bayar buku LKS anak gue. Lu mau minjem doang bayar kagak mau.